Salam sejahtera, selamat petang Tumpinai semua di negeri Sabah. Saya harus tepuk tangan, saya harus salut dan saya harus betul-betul bersyukur sebab kita ada Datuk Ewan Benedict, menteri yang buat kerja, betul-betul buat kerja. Saya ni jenis orang yang tidak suka Jack, ndak suka mengampu orang, ndak. Kalau bagus bagus lah, ndak bagus ndak bagus lah. Saya memang seorang yang jujur, terus terang saya jujur. Kalau ndak bagus ndak bagus. Kalau bagus kita puji, ndak bagus kita jangan puji. Kalau dia ndak buat kerja, kenapa mau puji? Kan begitu. Kita terus terang saja. Kita ada hak untuk cakap. Benda yang bagus kita ada hak untuk puji. Benda yang tak bagus jangan kau puji, geng. Jangan kau puji. Nanti dia minta puji saja. Ini lain. Ini lain dengan Datuk Ewan Benedict. Masih muda, berfikiran jauh, betul-betul buat kerja dan nampak betul lah pembangunan yang dia buat. Nampak betul pembangunan yang dia buat tahu. Terbaru ini cakap bukan sembarang cakap. Betul ini. Ini saya baru nampak tadi tahu. Baru nampak tadi. Ada majlis satu majlis menyempurnakan perasmian bangunan premis tamu desa Bukit Balakon di Lahad Datu. Ini bila 10 Mei. Bayangkan bah kamu. Coba kamu bayangkan bah. Ini di Balakon. Salah satu yang sudah berjaya ada premis tamu desa. Coba bayangkan kalau semua kampung, semua community lah, semua community. Ndaklah bah semua kampung. Takkanlah semua kampung ada tamu. Woi, kalau semua kampung ada tamu, jadi siapa yang membeli, siapa yang menjual? Susah juga begitu kan. Jadi katakanlah satu kelompok community inilah. Katakan dalam 5 kampung ada satu tamu desa. Atau 7 kampung ada satu tamu desa. Yang modern, yang bagus, macam yang berlaku di Ladatu ini. Bayangkan kalau semua ada begitu. Oyo, punya senang orang si inai-inai, si aki-aki, si anti-anti, si angkol-angkol dapat berniaga di sana dengan selesa. Orang datang membeli pun selesa, menjual pun selesa. Kan bagus begitu. Itulah saya bilang. Kalau kita ada menteri yang buat kerja, memang semua jadi baiklah. Oke. Jadi ada di Balakon saja kah? Di Balakon saja kah ada ini? Tidak. Sudah banyak tempat saya jalan di daerah-daerah yang sudah saya jalan di Suuk, di Pinampang, di Kuta Bulud. Banyak lagi lah. Banyak tempat sudah saya jalankan. Kebanyakan sudah menikmati adanya tamu desa begini. Saya juga pernah pergi tempat yang tidak ada tamu desa lagi dulu, sebelum menteri yang begini bagus ini buat kerja, kan? Saya pernah pergi, saya kesian. Itu tamu desa nampak macam kesian lah begitu. Terus saya terpikir, apa menteri dia buat ini ya? Apa menteri dia buat ini ya? Kenapa? Banyak banyak juga mungkin dia punya dana, banyak juga dia punya fund, banyak juga dia punya apa nama ini iyalah dana yang sudah diallocated untuk benda-benda begini. Tapi kenapa? Saya heran waktu itu. Tapi sekarang saya bersyukur. Kita patut bersyukur, kita patut mengucap syukur kepada Tuhan kerana kita ada menteri yang begini bagus. Begitu. Jadi tidaklah kita tengok kau parti politik apa. Kalau kau parti politik ini tidak boleh menjual di sini. Tidak pernah saya dengar begitu. Jadi kita membuka minda secara terbuka lah, secara terbuka. Ini tamu desa bukan politik punya. Ini tamu desa untuk community punya. Itu yang saya puji dengan fikiran kita punya menteri ini. Jangan terlampau berpolitik. Dia tidak terlampau berpolitik. Yang dia tengok macam mana boleh majukan ini community. Yang dia tengok macam mana boleh bantu ini community. Yang dia tengok macam mana mau bantu ini petani-petani, ini peladang-peladang, ini yang cari hasil hutan. Macam mana dapat dibantu diorang kasih pasar diorang punya produk bah. Begitu, kan? Jangan pula, mentang-mentang kau ini bukan parti ini, bukan parti itu, kau tidak boleh. Tidak, bukan begitu. Jadi dia punya fokus itu, fokus dia ialah dia mau lihat supaya
semua orang dapat menikmati kemakmuran negara Malaysia. Begitu. Nah, satu lagi tuan-tuan dan puan-puan, saya dapati menteri ini, menteri yang berwawasan tinggi. Sampai yang betul-betul melekat di hati saya kan, betul-betul melekat di hati saya ialah apabila dalam ucapan dia kata dia mau melihat, dia teringin melihat di setiap kampung, atau ya paling bagus setiap kampung lah. Di setiap kampung kalau ada satu cerita inspirasi kejayaan, yang mana cerita inspirasi kejayaan ini boleh membantu community di sekitar dia. Bayangkan kalau ada satu kampung ni ada 2, 3, 4 yang berjaya bersama dengan berjaya menjadi usahawan kuskop. Menjadi usahawan kuskop, dia bukan saja membantu keluarga dia, malah membantu community itu secara langsung. Secara langsung, ini bukan secara tidak langsung. Kenapa? Kalau dia berjaya, dia boleh kasih gaji orang kampung. Nah, berapa orang boleh kasih gaji? Pada masa yang sama, kalau dia dapat kasih gaji ini orang kampung, itu kampung secara otomatis boleh jadi maju. Ada pendapatan. Itulah yang kita mau, kan? Jadi balik kepada tamu desa inilah. Walaupun tamu desa ini tidak besar manapun, orang tengok ini bukan projek yang untuk menghasilkan pendapatan orang kampung sampai juta-juta. Ya memang bermula di sanalah. Kamu tidak tahu kan kehidupan orang-orang menjual ini, walaupun kita nampak dia orang punya untung mungkin 200-300 saja satu kali tamu kan, satu kali tamu 200-300. Mungkin sedikit bagi kita, tapi bagi orang itu sangat banyak. Itu sangat banyak. Itu membantu persekolahan anak-anak. Bayangkan mau kalaulah susah, tapi dengan adanya tamu desa yang dapat membantu itu kan, dapat membantu dorong kasih pasar dorong produk dengan bagus, malah orang pun datang sebab lebih senang datang pergi sana sebab ada facility yang bagus. Itu dapat membantu kan. Itulah yang kita harus pikir. Jadi harapan saya semoga semua rakyat Sabah sungguh-sungguh pergilah apply minta tamu desa. Dan harapan saya pula kepada Kementerian Kuskop ini, supaya kementerian ini dapat terus membantu rakyat, pada masa yang sama rakyat juga menyokong usaha kerajaan dan menyokong di sebalik usaha kerajaan ini, menyokong orang yang betul-betul buat kerja. Begitu. Jangan kau sokong orang yang tidak pandai buat kerja, geng. Jangan sokong yang tidak pandai buat kerja. Saya senang saja. Saya sentiasa memuji, menyokong, support, memberikan dorongan dan terus akan berdiri bersama dengan orang yang pandai buat kerja. Orang yang tidak pandai buat kerja, sudahlah. Tak payahlah. Susah. Kalau tidak pandai buat kerja, dia pandai bercakap saja susah. Kita mau orang yang pandai buat kerja dan pandai bercakap. Susah juga. Pandai bercakap, tidak pandai buat kerja. Pandai buat kerja, tidak pandai bercakap. Susah juga. Perlu dua-dualah. Nah, jadi syukurlah. Syukur puji Tuhan sebab kita ada menteri yang begini. Okey? Apa pendapat kamu? Bagus ke tidak ada tamu desa yang begini bagus? Facility yang bagus, yang moden, yang terbaru. Membantu ke tidak orang-orang kampung kita memasarkan produk? Mungkin ada pendapat kamu? Tinggalkan komen saja. Kita jumpa lagi. Bye-bye.